Nzianmei nunc guayna ta Khrista zanc khou rui thunc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Ravguangc gaymei zauzian paan khou rui khatni nzianmei nunc guayna tuang ravsuai, kukmei ravsuai paan rui ai ni kai, kapui le kana, anac nunc thei ta thu gu dat tang bam the, America khou gu dat tang the, Ravguangc ta ni thungc ku e, meic guayna ta ni heikumna thungc ku e. Heikumna ai mata khat, India thangc Tamenglong patmei ganv khou church azuh tarualou ni tuang the tiki mi tei, guang tang kam mak khe, kadai swna mata khat ni si patmei ganv khou ta isolation ganv hei kumna bam kan tipui zaeng khou ruina, churches azuh khou ni ai tat rualou nimei bam tei ta tang ngam mak khe. Tiki ai rui makumh e, machun e, Ravguangc gaymei Ravguangc rui aniu khang khat le khat Japan how dana Ravguangc ta thuatmei dam gaymei hei kumna, laalou dat pung e, nai dat pung e twmei hei machunmei the. Kumna sei hei mata khat Ravguangc tuang lat hei aniu kathai cham dat khang swlou khou, sei hei kadai swna kaneimei tuang Corinthian 4 tuang 16 le 17 ta kumna aniu meic guayna zauc cham khou, kadai swna 16 khou hyloumei hei heikum hylou e. Aniu pumc hei tingmik tingmik, bu bu khou, tingkum tingkum khou nsuan kai bam sini, aniu lungning han khang mak ge, kalam kiu thu aniu tuang lwmmei panty hei kaganv kathuic kathanc thau dana, tau hei pumtan naina aniu nai bam nuh de. Heikumna Ravguangc tuang taanv, gay tuang taanv hei, amit mak nga kaganv kathuic taanv nuh e twna heikumna salou the. Kumna kachang chang e, aniu hei, tingmik tingmik, hapta hapta, bu bu khou, kum tingkum tingkum khou hei aniu tuang panty hei katit titna kumna thei keyna bammei di the. Heikumna seiluan hei, New Year tingkum kathanc ngaymei hei ai ngay taw ngam mak khe. Sa kang kumna isolation bam timei tu rumlauna kha rana kumna Ravguangc ta thunc kumei dam hei kumna lana bam tuang e. Heikumna kakhat ni tingkum kathanc patmei hei tabui sw ta neihlana aniu ngayna bam chu ni twna ai kakhat ni guay chumhmei maansei sw timei tu kathanc twmei hei kahaw e. Khunggup kathanc, kai kathanc, gari kathanc kahaw e. Neihlou e, Ravguangc ta ni thungc kuna aniu, heikumna ngaymei mung ni nai the, ramh kathanclou tawmei ganv khou. Heikumna tingkum kathanc hei ni neihlouna bam tuang e twna ning the. Tiki thu sa kamei kumna tingmik tingmik khou, hapta hapta, bu bu khou, heikumna tingkum khou tu gaysi aniu tuang panty gaymei azuh hei thei key kan the. Heikumna 2021 kum ta gaysi aniu tuang panty thei key kan the. Heikumna nsuan key the, tingkum tingkum khou. Heikumna nsuan keymei ganv khou tabui kumna aniu Ravguangc ta thungc kuna ngay bam ni chu ni twna ni kakhan patmei tuang nai e. Thei kum ta khang suang amik hei how simei the, nukuan hei dumei the, asam hei rau khe khe key the, pumtan thei kum, karey kum ta ngammei tei seidaw hei taanv si the. Anaw the, meic pumc hei anaw khe khe key bammei. Tiki thu Paul rui na sa kumna, aniu tuang pumc hei anaw khe khe key bam sini, mik hei how si bam khwan sini, nukuan hei dumei bam khwan sini, sam hei rau bam khwan sini, Ravguangc tuang taanv, gay tuang taanv thu tak mak nga aniu taanv mak khang kage nai, kalam kiu thu aniu lwmmei panty hei tii kathan tan, tii kaluan tan tana, alau chabuan kalun kachau gaymei, kapumtan naimei tingkum sui tam ruhna na swna aniu tuang lwmmei panty thu lungc lung e. Heikumhmei zaeng khou rui aniu hei lung tangkhen bam khang na mak ge twna Paul rui sa e. Ta Paul rui na Ravguangc tuang Bumaengh rui na chanlou twna kamei rui na mi tuang lat hei katiumei lat hei aniu khang hylou tuang the. Takumhmei ganv khou hy pat kam bo, aniu rui thay e. Paul hei karapou kai the, nsuan kai the, sa kang kumna pumtan hei rey khou kumna mak khe. Kamei hei nam duk du thangc ta lana, gaychamv hei ding dat ngam mak khe. Ding saeng a ding, ra dat ngam mak khe. Kamei hei nsuan kai the, kamik ni du the, kanukuan ni du the, ramh guay nsuan kai the. Tiki thu heikumhmei katiumei lat hei katiuna gaymei tuang lat sa sa ngam makmei hei tabui sw tin chau tiki, katuang lwmmei panty hei thu kachau zam nga Ravguangc Jisu Khrista ta laalou rap tw nungc khou nai bammei tuang lwmmei tei kachau mak nga nai bammei pang khou rui kumhmei tuang lat sa hei sa ngam mak, taanv pat ngam mak, taanv bam tuang e. Mbu layna katuang phi bam ta zauc da khou, kamei hei kangkai khou bammei ganv kahy tuang the. Kangkai khou kabaanc kaphay baanc karak nga, ntam tan ring rui na karaklouna bam kan the. Hei khou ta tu zang nimei ni kamei, tu ni nimei, zang ni nimei zang ta taw mak khe. Jailers nunc rui na katinna sini, tu simei puat puni, katin tin ka ti timei tei kamei biumei swna kamei tu bammei tuang ni the. Mi khou tei, mbolana, kamei hei tabui nungc thei puni cho twmei ta thay mak khe, theimei tu thei puni the, hei niw meic simei nunc ra ta swluai puni the twmei lungning thu nai the. Sei zingbangc hei ata swluai puni, thuan ni kadauh ni. Heikum khe tei, tabui tuang thiak khou ata swluai puni cho, api hei danvna ata swluai puni ni. Kum ta mai khou rauna swluai puni ni. Khouringh kuan khum phaylouna ti hei swluai puni. Tabui thiak khou, tabui nungc twmei tuang hei, paduk padi katuak hakmei ganv nai. Tiki, heikummei katuak katinmei tuang ganv khou sina, kamei hei, katuang lwmmei panty hei tang khin mak nga, tan khit, tan khit, tan khitna, kacha zan mak nga, kathan tan tana bam tipui zaeng khou na, heikummei tuang lat gay, lu gay hei, aniu khang katiuloumei tuang lat hei sa ngam sa kan tuang e. Nzianmei lungc gay e, Paul hei thu, aniu tuang Bible khou rui ki, Bible khou mansei thu, example gay khang sa bam tuang e twna ning mak khatni nuh e. Ai salou ni e. Khangamlipou hei, ata puatmeipu hei, ata puatmeipu e na ai zauh mak ge. Lwmloumeipu akhat ding e, kumna lungclou kan bo twna ai zaucna uraimei ganv khou, charinsi e kamei rui lungclou kamei ne. Karana kamei hei, kazi kalaeng khou, ngauna, ravzaucna bammei ganv khou, karana katuang panty lam khou kahi kan e. Kamei rui sa e, atuang panty thu, rose tuang bang kummei e. Sauh rui padik e, sauh bang de rose hei. Tiki rose hei pungc than thiak the, pungc guayna maansei guay rui na kahawna, maansei guayna ta tineilouloumei mun puang sw khwan e. Mi ta kumna atuang panty hei ni, sauh rana, ai lungc ariu tuang de. Ata ning malaloumei nai e, ninglouloumei ni nai e, zauczihmei ni nai the, kalakmei ni nai the. Heikumna ata sw kei khang swmei ni nai the. Nimzay tana khou thangc ati hei zaeng hei zu lou lana ata sw kei khang swmei ni lun ni azu nai the. Atuang panty hei sauh kummei rana lungc ariu e. Tiki rose kumna ai nzianmei nunc guayna khou atuang purik kummei ta khou lungning bakmei, alung puakmei tei lian kam mak khe. Hei phaan ta ai rui na kiulou tw ni nuihmei tuang, gaymei tuang zauc paan tei rose kumna ai lungc ganlou kan e, anow anow khou khatni nzianmei nunc guayna hu khou. Kalam kathu ai rui na zauczihmei lungpuakmei how ta kaniw tuang panty hei neihlou ni tuang ram khe. Kaniw ta ti neihlou khang ai neihloumei lun hei lian e twna sa e. Hei ta kamei tabui kum zina ngam tu, tei kummei tingtuangmei azu mung bam sini, purit azu nri bam sini, tabui sw tena kamei hei nui ngam kan tu, puang ngam kan tu, tabui thei, kakhou lwmmei khat si tang khin tei mak nga the. Ravguangc khou lwmmei hei tip, mbu hei, mbu hei hei, twna rey. Mbu lana kamei hei, ravzauc tana, pu hei, tanmei mathang, mathang, mathang tu kai kan timei tu kapumc suan kai the. Tau hei, recovery tuang laeng khou zip mak kamei, latsaumei ganv khou sini, san than thay mak nga, alu aluna kumna sa bammei ganv e. Heikumna, zaengna khat hei, bu thum daw the ai kati hei, lakhun pum, atuang lakhun, kaniw kakhang tu zingbangc the. Phone sw pana, apu lei gayna bam dei cho twna anei hei kachuna, kalumlou tan tan tuang e. Zaengna khat hei, hepto kanei, kamei, tam makmei hu khou phone sw pat tiki, Joy, akuayna Joy rui na sa the. Apu ta nang sei thu tau thu kachu nuh mak ge, kana khat ta kachu da ro. Nurse le doctor rui na zauc bam e tu e. Ai gay the. Tiki ai kachu lak khe ki thu, nang tuang phone ta tabui sw bam cho twmei tei kamaengc ta nu how ni e twna. Kamei hei phone hei nrualouna kumna bam the. Khou ta kapouc rui na nurse khou than the. Nurse le nang Jisu ta thay ni thay mak cho? Nurse rui sa the, uncle ji, ni, apu lau, apou, ai tu Hindumei de. Kumna Jisu ta thay mak khe sa the. Hindumei bak kan de, Buddhistmei bak kan de, Jisu ta thay mak ge ta thu. Jisu ta nang lou taw mak ge thu. Ramh gaymei kandih khou nang lou taw mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ta thayna lou e ta thu, nang khou gat tuang khat si nai lak khe. Pian tu rana, pian tu rana nang khou nai puni e twna. Kapouc rui na, hei di kapumc ryanrana bammei ganv khou nganvna, gaymei tuang Ravguangc tuang lat hei sindu bammei ta ai kingtow the. Tukum tina chauziamei kummei tuang hei, kakhwan hei ni than thiak, karavbungc si daina, rey khou kamei ngau kai makmei khou sa bammei tuang khwan ta sizinna mi nurse pui khou ta ravlou kan e. Charyn e, tabui kum tina ngam kan tu, lwmmei panty khou ntip tina, Kapumc han suan keyna aliu bam sini, kalung khou thu, lwmmei panty thu, alauna chabuan tingkum sui tamru tuang lwncha pumtan naimei ta kumna lwmmei panty nai twna mi tei sa ngam ta ngam kan tuang e nzianmei nunc guay le. Kum twna Ravguangc tuang lat ruina aniu pumc hei nsuan key bam khwan sini, aniu lwmmei panty thu kaganv kathuic kathan tan than nuh e. Mi paan ta rui gay tuang taanv hei aniu khang kaganv nai bam san thu, gay tuang taanv hei tak mak ta ngam na e, ta nuh e twna mbu layna Ravguangc tuang lat rui katiulou tuang the. Kapouc rui heikum e thei, ntaw hei Paul ruina heikummei tuang charynmei tuang taanv ngam hei naina taanc pat kanmei tei tabui kum tina tw tha, kalwmmei panty khou mbu thau tina, kaniw tuang lwmmei panty hei kachazam kathan tan tan bammei hei kalwmmei panty khou mbu tin the. Ravguangc le alam lana, Ravguangc khou ruina pumtan lou lana, kalwmmei tuang panty khou lungc gut tina mi tuang ngam hei ni nai kan tuang the. Jisu hei kandih khou lungclou the. Aniu rui thay e kamei hei Ravguangc de. Tiki thu maansei nana swna lungclou e. Kandih kalungmei ganv khou Ravguangc tuang pumtan khat si sin kan mak ge. Nang ai tuang ningting pumtan kumna maansei nana tuang ningting pumtan rui sizinna kamei charyn charynmei tuang taanv, maansei rui taanv ngam makmei tei maansei khat swna Ravguangc Jisu Khrista taanclou kan e. Mi tei tabui pang khou rui cho, kalwmmei pang khou rui the. Aniu Matthew, Mark, Luke ta zauc tei katuang luanri katuang pary zauc rap tu ta maansei ding khou ruina mata khat kamei hei pak pat lana, pak kamh lana kalwm kan e. Lakhwan zing zing nga kamei kalwm ta kan e. Olive ching khou kamei kalwm ta kan e. Kamei hei katuang ministry kahak mak khou zaeng rikdei, heikum mak tei zingbangc rikdei kamei mun thiang a kalwm kan e. Kalwmmei panty khou kamei hei lungc kan tipui zaeng khou ruina kamei hei charynmei tuang taanv, charynmei tuang taanv, maansei rui taanv ngam makmei, ning taanv ngam makmei ta kamei ruina taanv ngam, sa ngam kan tuang e Ravguangc Jisu Khrista rui. Mbu layna John 14, 12 khou ta kamei Jisu kahak rui salou e. Ai ruina taanvmei suang nangniw ruina mbuna taanv ngam puni de twna sa e. Ai rui taanvmei khang suang nangniw mbumei tuang taanv, charynmei tuang taanv hei taanv ngam puni de, ngam nangniw khang tiilou the tw e. Hei kiu tu kum bo, aniu ni Ravguangc Jisu Khrista kumna, kapouc kumna, Paul kumna kalwmmei panty khou kiu lungc rap tu e de thu, aniu lwmloumei na khat swna aniu tuang ravsuai hei pumtan nai puni the. Pumtan nai lana aniu tuang lwmmei panty tang khin mak kathan tan tana gay tuang taanv hei khat sin taeng mak taanv ngam puni the. Nzianmei nunc guay le ai salou ni e, nang tuang ravsuai ta lwmsi riu. Khat khat tuang ravsuai hei Ravguangc ruina pumtan tiilou tuang di the. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou rap tu nungc, Ravguangc na khat sw rap tu nungc rui aniu ti maansei kathanc tinggualou tuang di the. Pumtan kathanc tiilou tuang di the. Aniu tuang ravsuai khou pumtan nai tuang di the. Aravsuai khou lwmsi dat nuh khe. Ai thu atuang ravsuai, nsuaimei tuang ravsuai ni si suailou kan de. Nsuaimei tuang ravsuai na bam si suailou bam puni twmei tuang lat sa hei aniu khat swna lwmloumei na khat swna sa dat lak ni di the. Ai ruina kungmei tuang ravsuai khou naimei kalwmlou kan the. Ravguangc ruina ningmei khou, Ravguangc ruina chwnmei thiak khou, kaganv khou tiguang bam tei chamdanv tho lou khang twna aniu sa bam nimei tuang di the twna salou ni e. Khamchui khou nzianmei nunc guayna khou ai salou ni e. Kaikhunc biak thangc rui, abiak thangc ruina thungc ku the twmei ta salou ni e. Twmei tu kapouc ruina ravzap ta khang gut kan the twmei ganv khou chuloumei kathuic ntu pangna alam them thei nam nam khou khatni phwamling phwamling churches azuh ruina miktui kai lana mun theng ani kalum the tu e. Charynna kalumlou kamei khang tei Ravguangc zaeng khou rui thungc ku the, nangniw khou ni suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu twna ai salou ni e. Aniu tuang ravsuai hei Ravguangc ruina chakhwang swlouna dawlou de twmei ta ni ai sa haplou de ni e. Gaanvsaekc ruina tu ai pam kaganv kasai, apanty khou kapouc khat ngam li pou khang kalummei khang sung ai arana khang si ai kalum kam mak ge. Mun theng a kalummei gay ta khang tiki atuang ravsuai Ravguangc rui dawlou mak khe. Kalum si kalum ni taanv thena sa bam e. Nzianmei nunc guay le, nang ni heikumhmei tuang group khou ki bammei ta ai salou puni. Ravguangc na khat swna aniu tuang lwmmei khou khatni aniu tuang ravsuai khou pumtan nai e. Nang tuang ravsuai tei nang khat sini lwmsi dat rui tho. Aniu ruina huayneymei ta dawlou tuang de. Aniu tuang ravsuai nchumh makpui tei sw nchumhna Ravguangc ruina kaganv gaymei ganv khou, kathiak khou, kaganv khou kapouc ti hei ni laalou kan tuang de. Nzianmei nunc guay le, kakhan khou, ai thu kapouc maek khe tu khou tei, Ravguangc khou sa tuang di the. Ai thu thay dam mak khe, nang lat ruina tu, nang nac guayna khang tu gay tu rana dei pat bammei guay hei tu e ki, kapouc ta lou ta kamei tu, tabui gaymei naina cho ai thay dam mak khe, Poubauhmei dinclou tho. Tiki thu ai nang ta nzian e, ai nang ta lwm e, nang thei ai lat tan ta puni de. Nang tuang simrui tuang taanv taanc puni de twna salou kan e. Mi khou tei Ravguangc ruina tingmik tingmik khou gay khang de twmei hei lianlou the. Maansei nunc tuang sakhi khat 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 chu e. Hei ki thu aniu rui ta thay e, kapouc tuang funeral nungc tei khung ruhna khat khou rui thauna chanei makha khou luai kan de tu e. Maansei ruina sakhi tii ni tuang azuh guang the, kaganv maek twna. Phwamling phwamling khang na kha tii the, charai khang tu tii gay mak khe tu e. Sakhi tei chumei ganv khou maansei guayna ruina thu funeral service khou dungc bam kum mak khe tu e. Revival crusade daihmei khou dungc bam kum tuang di the tu e. Kaniw tuang panty tii kalailou e tu e, sakhi khat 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 tuang chu lana. Lwmmei nac khat ruina tu kumna lungc ni, lwmmei pu, pui khat ruina tabui kumna Ravguangc tuang taanv hei ta ni twmei tuang hei mimik tiirak patlou e, kaluan thalou e twmei tuang hei mpeyna kachu the. Ravguangc ruina kaganv chara khou katuang thiak khou, kaganv khou, kapouc ta lou ta kan tuang de, aniu lungning dat nuh mak khe. Nian ni ni mak ge, zay ni zay mak ge. Mi khang sung si kapouc hei zamei na ta kani ta lockdown swna nang rui sa nimei lat ta sa dan taw tuang mak khe, kap ni se kap ta nuh mak khe, katuang takiu ta si how mak nga, kakhunmei nunc si bam mak nga, authority nunc ruina kati hamh baih ta katuang ni the. Mi khang sung sini, sasaengloumei di thu, tau e election rui tabui tabui tuang chamchiu ruina kamut kamai lana, ta kamei tuang funeral khou, charynmei tuang funeral na khang kumna nai lak ni tuang e. Tingkum ruh nchui, sasaenglou tina, karapou kaina thei kan tina, heikumhmei tuang funeral, revival crusade hei nai lak ni tuang e. Ravguangc rui aniu tuang ravsuai hei dawlou dat lana, kamei rui ningmei khou, kamei rui chwnmei thiak kaganv khou, thei kamei pumc ta nganvna sizin lana katuang guangcdic daih khang charynmei tuang taanv talou kan e. Ai ruina sakhi sw e, katuang thei de tw nungc tei, lwm makmei Hindumei nunc, Tamenglong khou business sw bam gaymei nunc guayna ruina kata chakhwang swna dukan bang ngam kan e tu e. Heikumhmei tuang charynmei tuang pat kamei governor, CM thei kan e tiki heikumhmei thiak Tamenglong headquarter khou pat mak ge twna sa bam gaymei tuang sakhi hei, heikumhmei tuang funeral za hei pat lak ni tuang e. Ravguangc ruina kage nai rap twmei ganv khou, cha rapmei ganv khou lou thau kan the. Lungning mak the ai thu. Nangniw ni lungning ta riu. Khatni nangniw tuang ravsuai hei dawlou mak tuang ram mak ge. Aniu tuang ravsuai hei dawlou tuang de twmei tei thayna, ravsuai tei lwmsimei maeng a, kalummei panty khou mbungna tang khou, khatni lwmmei panty hei tii kaluan thau dana, kathan tan talou nana, aniu bumaengh suan kai bam khou sini, tingmik tingmik khou, heikumhmei ta bu bu khou, tingkum tingkum khou, aniu tuang pumc hei mit mitmei na thei kei bam sini, aniu lungning han mak nga, Ravguangc tuang gay tuang taanv hei aniu sa suanna bam khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Kaluaina, nzianmei nunc guayna ruina, huayneylouna, kakhunmei khang huayneyloumei khwan ta chuna, ai ni bauna kummei tuang, swmloumei tuang lou tawna, chuzaenghmei tuang, Ravguangc khou Ravguangcmei tei lou taw lana bauna hei hei sa dat ngam tuang e. Mi hei nangniw tuang ravsuai pan e. Kalwmlouna, nzianna, latlu, heikumhmei tei puatchei puraeng, lat gaymei, tabui tabui katiulouna kalwmlou bam gaymei nunc guayna tei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou ruina thuanc ku dat kaluai e. Heikumna nangniw khou ni sakbi sakba makmei tuang suaihiam tei tiilou pu diu. Heikumna lungc bam gaymei aniu guayna hei ne, aniu pumc hei nsuan kai bam khwan sini, phibam hei gay mak pandemic tabui tabui rui padik bam khwan sini, Ravguangc khou lwmloumei tuang panty hei thu kaluan thauna, alauna chabuan pumtan naimei ganv khou kumna, lwn cha gaymei khou kumna, lwmmei panty thu buan thau lana Ravguangc tuang taanv hei, gay tuang taanv, nzianmei tuang taanv hei, taanv tak mak nga, taanv mak khou twmei hei salouna taanv kan the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Aniu ruina ariu dat mak san, kaipouc gaymei Ravguangc ruina lamluailoumei sw pu di tho. Amen.